Чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи хӑйӗн Николай Мартынов тусне халалланӑ сӑвӑ «Вирьял тусӑмсене». Чарлан пекех хура ураллӑ вирьял пикисене салам! Тури чӑвашӑн хӳхӗм ялӗ, мӗнпе сана хисеп тӑвам? Каҫ шуҫӑмӗ сӗвем-сӗвемӗн, кӗрен те симӗс тӗрленсен, илемӗре аса илем-и йӑмраллӑ, сулхӑн урамсем? Уй хапхисем ҫинче вулатӑп, ҫӳрес пулать хупса чипер. Хапхӑрсене вара хупатӑп, ҫырни ан юлтӑр ҫырнипе. Улӑхпалла утса пыруҫӑн пыл шӑршине туйма аван. Ыр кӑмӑл пек таса та уҫӑ тӑп-тӑр шывпа питне ҫӑван. Кӑпӑкланса кӑна лараҫҫӗ шур-шупӑр уртнӑ ҫӗмӗртсем. Шӑпах ҫапла капӑрланаҫҫӗ вӑййа тухма анатрисем. Хӗстернӗ кӗпине тирпейлӗ, шывран килен шур хур пекех. Ытарма ҫук яка та меллӗ утса килет маттур пике. Ик витринчи ҫӑлкуҫ ахахӗ ан тӑкӑнтӑр, хуллен утать. Куллен ҫапла шыва утсах-и, тен, хӗр утти ӗлккен пулать? Ҫемҫен, тӑсса, юрланӑ евӗр сӑмах хушать мана пике. Калаҫуран сисет те, эсир катарисем пулатрике? Кӗретӗп урама, туй халӑх ик чун пӗрлешнине чыслать. Хӗрсем шур-шупӑрлӑ, тухьяллӑ, шӑпайтарти пек туйӑнать. Халь эп татах та хисеплетӗп сире, вирьял тусӑмсене, йӑлӑрсене те, чӗлхере те, Чемей ялне, Йӑван уйне. Мӑн Атӑла кӗрсе юхаҫҫӗ пӗр шыв пулса вылпа пӑла. Мӑнаҫлӑ тинӗсре шавлаҫҫӗ тапса сикен хӑватпалла. Ҫӗршер чӗлхеллӗ те ҫӗр ятлӑ, тӑванлӑ халӑх йышӗнче эпир те туслӑхпа хӑватлӑ пуласлӑхӑн кӗрлевӗнче.